Morning, morning, my people. And guess what again? Welcome back to Jamaican at the Best TV. Right now we have some hot news, hot news, more violence inna Spanish Town. And guess what gwaan? All people style police a tek it, but hear wah gwaan. Wi nah go hold unu up, wi a get right inna di news. Daddy, a wi God. Daddy, a wi God. Daddy, a wi God. And Daddy, Dem mother, rim dem haffi go rim dat. Oh, dem bredda, dem a somebody bad man. Rim dem haffi go rim dem, go suck dem mother. Yeah. Mi seh mi waan stone dem, mi seh. Mi waan stone dem, but a three car dem deh inna wi way. You know what dem seh? Can't run with the belly. A crook. What you mean? A suck dem mother. Suck unu mother. Suck unu mother. Yeah. Wah! Wah! The fuck going on? That's why mi come inna yard. Ooh, bumboclaat! Bare gunshot dem a fire. Aye, yeah. True dem a get di stone. Come here, mi haffi go wash off back to bloodclaat way mi hot. Bear him, bear him, bear him. Suck unu mother, bear him. Dem nah go pass dat so. A unu come start it. Suck out unu mother. A unu come start it. Suck out unu mother. Be a flat tire. Bear him, bear him, bear him, bear him, bear him, bear him, bear him. Suck out unu mother. Dem nah go pass yah so. Everything we a try about one, sir. Every bloodclaat. Di youth a nuh work, a nuh work him a work, people. A nuh work him a work. A find a gun him a carry. A work him a work. Morning, guys. Jamaican at the Best TV. A go just a go jump right inna di news. Yeah, man. Wi gonna see wah a gwaan, what a gwaan. A wi station dis. And dem did a tell di station, so nobody can come go bail mi uncle. Dem nah seh di station, dem nah seh nothing. Dat one yah, him waan spray mi and my child. Officer, which station? Which station is it? Oh, you mean, need fi know dat. Hey, dem done. We nuh need fi know dat. Michelle and KK, stop unu nice. We haffi get through. Di police dem seh we nuh need fi know which station dem a carry him go. Cause true we a some mascot, so we nuh know nothing, and we a eat dat cause we just love mek noise. Dem nuh know di station, dem nuh know, dem nah tell di station. Listen nuh, mommy, mi nuh waan hear dat. Mi waan hear a which station dem a carry him go. A dat mi ask dem, and di policeman seh we nuh need fi know dat. So a must kill dem a carry him go kill him and dash weh di bike. Stand up deh, man, go get di 2 million. Mek sure yuh get dat. Hello, sir. Good day. Let dem talk to dem from di phone. So we a advise we family, we a talk to dem decent and dem nah tek no talk. Come now, put on the You have papers for that bike? Of course, him have No, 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 right, him nah no license. Call Mikey now, call him brother now. Tell we di station. Dem nah tell we nothing. Dat one yuh waan pepper spray we. And we baby. Because we a come talk bout we people. No, him waan pepper spray. And di next time tell mi fi go back inna mi bumboclaat yard. Yeah, see him deh over deh so. Dunce like. Dunce, dunce. Okay, mek sure yuh get di Yeah, mi a get everything, all dem face mi a get too. Cause dem nuh have no manners, and dem da deal wid bad man, so. Sorry, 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 sorry. Who dem fi antagonize, dem nah antagonize. See dem deh? Dem a antagonize poor civilians. A dat yuh waan turn fi go do people so. Yuh see weh dem a do yuh uncle? A so dis yuh waan turn fi go angle people so. No, mi talk to dem already. Dem seh mi haffi wait and get whatsoever dem get it and arrest dem. Dem not, officer, weh a di station? When dem waan go lock him up. Weh a di station? Weh a di station? Where's the police station? Where's the police station? Nobody nah talk. We nah assume nothing. Dem need fi tell we which station. Mek him video now, video fi video, cause live him deh pon. I can tell you this much, you are warned to step away and stop to obstruct the police. And you Inna mi yard. Inna mi yard. We are inside. Inna mi yard. We are inside. Oh, mi a obstruct police. You better don't come as short. Oh, mi a obstruct police. You were told to move and keep on. Oh, mi a obstruct police. Inna mi yard. Inna mi yard, mi a obstruct police. Yuh see dem nuh have no manners? Inna mi yard, mi a obstruct police. Yuh see how dem nuh have no manners? Mi sure know everybody see mi inna mi yard. And unu deh right deh so. Yuh should even have yuh foot over yah so, cause a yuh inna my yard, so yuh foot deh over yah so. And mi deh inna my yard. And mi a obstruct police. Mi a obstruct police and mi inna mi yard. So mi waan know how mi a obstruct police. Di policeman a video we and seh multiple times police talk to mi and mi a obstruct police and mi inna mi yard. Dem, yuh see dem dunce, him even know what is obstruct. Yeah, dem a live dem deh pon right now. A live dem deh pon right now. So di whole Jamaica see dem. Mi seh a live dem deh pon. Which station is it? Which police station is it? Which police station all now? Dem cyaan put up di bike inna di back a di truck. Cause dem seh, dem seh him under arrest. Dem cyaan put up di bike inna di truck. Dem cyaan move all now. Dem cyaan tell we which station. She seh she a come. But which station is it? Which station is it? Dem seh him under arrest, dem a lock him up. Which, because him a ride without license and di license plate nuh deh pon di bike. Which station dem a can go? Dat one deh seh, we nuh need fi know dat. Officer. And a come video, a come talk bout mi a obstruct police and mi inna mi yard. Come lick mi and pepper spray mi. Cause yuh a bite up yuh lip and a gwaan. Come lick mi and pepper spray mi. And shoot di pickney dem. Come lick mi and pepper spray mi. Cause dem go kill mi today in front a all a mi pickney dem. So come lick mi and pepper spray mi. Dem dunce, mi seh mi seh police dunce one more time. If police dunce one more time, man, dem very dunce. Cause mi waan know what is obstruct. Mi deh inna my yard and yuh a seh we a obstruct. A yuh dem a pick fa. Dem need fi go look fi di bad man dem and look out di man weh kill di likkle gyal a Spanish Town. A yuh dem a pick fa. And dem have strength fi other people. Instead a dem go look fi di man weh kill di likkle girl a Spanish Town. Yuh dem a pick fa. No quarrel, Orel. Orel, don't quarrel. Don't quarrel. Don't quarrel. Hello. Don't pull nothing more, 'cause mi nuh get no eviction notice. Mi nuh get no final letter. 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 Leave mi, leave mi place. Mi nuh get no final letter. Mi nuh get no final letter. Mi nuh get no final letter. Mi nuh get no, no, mi nuh get no final letter. Leave mi place. Mi nuh get no final letter. Mi haffi get final letter. Mister Francis suppose to carry back a court. Leave mi door. Left mi door alone. Left mi door alone. Mi nuh get no final letter. Mi nuh get no final letter. Mi suppose Yeah, man, di people, nuh see wah a gwaan right deh so, yuh know. Yeah, man, John lose all him bike. Police him a burn. Yeah, man, people dem a cry to di police. Yuh see, some people a bawl fi daddy badness, yuh know what I mean? So I don't know how dat come down. So people leave unu take inna di comment section and, yeah, man, catch up on di next one. Jamaican at di best TV for di best news and reviews. Daddy, a wi God.